Delimitation of Putha Kedamtang Arni Assam Arlo Hur ke Chodut Penajok Election Commission of India pen ni thom apartment public sitting along ke phapon. Padma Shri Professor Dr. Rongbong Terang pen Kabir Tipon Lamet Arunjang Ahem Aliralon Dope. Pangcherop Community Hall Ahem ke Ingnam Pamandan. Berta kelang bang pubang pido na pansetami adap ke me kardom na litma phana phaji reklo kardom pine bertang ton pen reject ha patumi jakhong ni phai kresir kebarni Guwahati Kalakshetra International Auditorium Hall along Karbi Anglong penta breakjam rat charia song lepen dolamara town committee ke parlo adung arayara ratum pen chetong don Kedam Tangarni Assam Arlo Assembly Constituencies Lapen Parliament Constituency ke lar ke chok che ke dokok mate raratum aning kang samse ke dokok jok penangan asong atum methang a district along Election Commission of India phan pin puralo panongsi DC SDO atumari deng pajiodamlo lahai aning kang samse alam kachini thupa meji aphan mate raratum pen kaching ki kache thanji aphan arni hotse jakhong phai kresir ke pen inkora isian ni thom aphan Election Commission of India pen mai ponlo bangso mayalong Karbi Anglong penta Congress KAEC ASDC APHLC in parta dola mara araratum chetong dunsi kham khedun mate kisung dokokji palam hai hui ningjedun bangso hut APHLC amai phu jai kathar ki pudun ke West Karbi Anglong pen long krener ke polling station do lapen bangso polling station bang Kaprek Plain district ana jasemet hojai raha lapen jagiro ranat ke parupon det ki chokchi athike Karbi Anglong ke autonomous region lapen 6 schedule aron pensi kachari lapen 6 schedule aphan aman ki pipen delimitation of puthak drafting ke klem tang an che en thunangji lapen Kaziranga tapinang an ke Karbi Anglong lapen Karbi Atum ke duarong an ke non MP ang hoya men kelar mi mate Kaliabor PC pen Kaziranga PC puki irpena jok Karbi Anglong aphan parlupon pedet nangji laben 6 schedule along ria phan panahok heden nangji pusi so dak pen pachini dun Robinson Rongphar Secretary KCS pen ajok bangswa draft ka selam pen dolamara phan Haraghat Legislative Assembly ke parlupon pen pajok nangji atheke dolamara pen bokajan an kilometer pharo isira krepli ando lapen dolamara pen Haraghat via Nogao kilometer pharo isira troksir kebra sir kep ando lapen dolamara pen Haraghat via Manja pen kilometer pharo isira troksir kebra hinimate 192 an akaheludo lason thotsi dolamara pen Silonijan ARO office an kilometer troksi kebra sir kep lapen dolamara pen Phuluni ARO via Nogao pen kilometer pharo isira trokner kebra pho mate 185 akaheludo lahai alama kisung pana jok dola mara phan puthot bokajan Legislative Assembly arlo thotsi pachi donangji pusi pachini don abarim em rotoning ti dunmai phu KEDCC pana jok lahai constituency kelar thap kelar prupen Karbi Anglong aphan geographical boundary ateng thang katora abedet nangji laben 6 schedule pana hok hedenangji pusi pachini don Halapu MLA Bida Singing Leng lapen dorsing rong hangatum West Karbi Anglong aphan akimi Legislative Assembly constituency nang ki pia pot kachoro pajirpon lapen Karbi Anglong arlo Longfli Legislative Assembly constituency seta aprang ateng thotsi padover nang ji pusi ningjepon dola mara penarji son rong phar Karbi Anglong live Bharara dera long ke thenai anong e pulotang te Padmasri anong e henlo bangso long Karbia khayang bong pen Padmasri anong e kache palong dun cheng pulotang te Padmasri Professor Dr. Rongbong Terang henlo lason pen alangli ke claim kedam kache padu lapen lamet lamchong ahin kapaching thur pon thega jo Karbi Anglong Autonomous Council atum pen alangli boha along isi lothui kabirti ahem mate lamet arunjang kimrang piponlo Kedam tang surihini ra incorresian ingkan thang chiklo ni phai kre pho arni bangso lamet arunjang pa men pen isi mesian lothui kabirtia dim mate library kimrang patang pa mesi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rongkhang arideng pen ingpu piponlo
labang so library along Professor Dr. Rongbong Terang akaya lamo pendanglok alang li asang pen nong ikilong tang duan India government pen kilong pontang anong iduan anparta alang li kitok tang aluthui duan setami labang so lamet arunjang mati library along longponji lancho da kalisi akhai ka prek alam pen kitok doan jasamet English Hindi Assamese pen chenglok prek jam akhaya alam pen kitok tang alu thui setami bangso lamet arunjang a hem along pen longpon inchi News report Bikram Teron Karbi Anglong live Nilip MSC constituency ke parlo Koilamatia hawar pen kilometer thom kep sose kahelo phangcherop Rengma community hall ahem kedamtang surikresir kebra trokner kebra troxy aningkan autonomous state demand committee atum Karbing no autonomous council ke chari ponahud kim chok pen pinirani anta ke paklar pon lapen ke parja ponja phan sai ke deng pon pedera jok ahem rakthang Birta Kiriponlong atengke Karbianglong district along kia hurisi ASDC Karbianglong autonomous council ke chari bomahut penangan araratum tangka sika isi damde pin penta sorkara voreng joy ke pen ke longdunatum dupik an buta chethang lapen hala so ahut ke voreng ang hoy ke johangdam joklo hemalong andam si voreng claim jima pu karju lapen karni damdam hala so ahut penangan constituency longta ason kaching thora simbon setami kipi padoponlong Lasonda taxi Nilibemesi constituency ke parlo Koilamatia hawar pen kilometer thom kep sose kahilo along ke do phangcherop Rengma arong along henlo adona phai ki ong nai lapen ke the nai arong lo labangso phangcherop Rengma arong along community hall ahem kedamtang ningkan presir kebra trokner kebra troxy ningkan ASDC asongatum sarkar ke chari ingtang khringa pora hotsi kimpilo bonta arong asara tum penage thanuna tengke hala sohut nang pichot pen Congress a sarkar Karbing autonomous council ke chari bomahuta paklar ponpe na penon BJP a sarkar ke chari bomahut mate pinierni anta nilituma phan labangso phangcherop Rengma community hall nam paklar pi pelang lapen puthot kasalok thuoi puta avi lasoa joini nilitum penangan sung nanglo kopinia mai padoji pusitame dua thai matsi avi pusi nang pachini don bonwa 1986 হয় তারপরে এতিয়া রিপেয়ারিংও নাই ন এতিয়া রিপেয়ারিংও নাই নতুনও নাই জঙ্গল হৈ আছে আপোনাৰ ফালৰ পৰা কি ক'ব এটা এতিয়া আমাৰ ফালৰ পৰাটো এতিয়া আমাৰ ফাঞ্চৰ এৰিয়া ভিতৰতে ৰেমা গাঁৱটো আমাৰ ফাঞ্চৰহে অলপ গাঁৱটো অলপ ডাঙৰ আছে তথাপিও আমাৰ অনুষ্ঠান চালেতো চাওক আমাৰ এইটো এতিয়া আপোনাৰবিলাকো দেখি আছে এনেকুৱা ঘৰটো এতিয়া ৰাইজে জমা কৰি বহিম বুলি কোৱা জেগাও নাই সেইটো কাৰণে আমি হেৰি ডিপাৰ্টমেণ্ট ফালৰ পৰা বা কাউন্সিল ফালৰ পৰা ৰিকুৱেষ্ট কৰাটো তেনেকুৱাকৈ আমি এই ফাঞ্চৰপ গাঁৱত কমিউনিটি এটা ঘৰ এটা বনাই মানে দিবলৈ আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ মই ইয়াত ফাঞ্চৰপ বেপাৰী গাঁও জিবি হয় নাম ক'ব নাম চৈঙা ৰেংমা Non Karbing autonomous council ke chari bom laki BJP a sarkar mate parivartana sarkar pusi mayalong arleng ke thiatum ningje ponrin tilo bonda neli tuma phan ke lason mesen pen non puta nang pipon pelang hala so hot pen nang ki kimpia hem choramat non ke ahem tarak thanglo bap la ben rikam si jir hoplo Pirui sangmanta du ojimi mian pinlo lasi prabjin pen non akimi community hall ahem nangkim pipon thega sonte niltum Karbing autonomous council atuma phanjoro par pikji pusi rong ara pen puthot kachuningri hodokon thu Koilamati pen Samson engti Karbing nong live non malom online mate social media platform along Manipur along soluk sora atomon ke japon boma porahut ningduk meme lapen chijin sumimi Meklang no bang phatum soarlo tuma phan apiari phlok etpen tobar along arengang se ke padam arjan nangklang ponlo labang so phut hak jakhong ni phai inquiry Chief Justice of India mate CJI DY Chandrachud pen Jalin Ponsi Supreme Court hin pen central government pen state government atuma phan prab jin pen labang so asailang no long kachirab dun ke do ana tuma phan an kinep kang nang ponet pen soda ka kang sai ke pajir ponja phan lamthei pachini ponlo Supreme Court of India Chief Justice of India DY Chandrachud Justice PS Narasimha lapen Justice Manoj Misra atum kangni pora mayalong labang so phuthak pin rempon
la pen manipur long lapuson mek lang no sai ke deng pon lake human rights aron karkan pon pamilu puta ningje ponthu labang so mai pen ong dung alam thi chepak lang pon padolo ke cheng si lake manipur long lapuson so lo to phan reng angjang pen ke pajui ponarjan ke thek long ke ningduk pikhang jang lo la si prabjin pen state government atum rdp pon pen ke lang charing dun akenang sotlo adun thu lake so lo to phan khayang bong ron ki thu ponalong risim kapin chong pon pen ron ami ke pakar ji phan kabor ipon ke ningduk memelo lake human rights aronatang ke lang ropen karkan pon chenan lo ke thom lake labang suning duk me arjang ke klang pon rokalong jongsi government a hin pen thang asaita dengpon pe pulo tangte supreme court a hin pen si dengpon po laben pli lake labang so sailang no ke claim pon along ka cherabdun ke do anatuma phan government a hin pen kangnang pon ja phan kopi ko son pen ko anang dengsi ka chi sikpon ke domapu supreme court phan kapachini padunangji halapu pulis asai ka mehin pan setami labang so asai lang no long ka cherabdun lapen arjana long ke klang dora bang pha tuma phan an kenep kang nang ja phan pura kiri asai ke klem pon do de sang se pina son se thek pon long lo labang so ke sum ke phove garni lake ke dam tang aru achekro ni phai ke thom arni tang popia habar phai nom arong alo henlo Manipur Chief Minister N. Biren Singh ahin pen setami labang so puthak ning duk chepak lang pon si ke chok chia bang phatwa phan net ing nang pen death penalty akang sai ke pajir pon ja phan lamchap chepak lang pon lo FI report along ke jongpona teng ke kangpokpi phainom arong along soarlo bang ke thoma to phan adu ing hoilo lapen isibela hemton along pensi bang hini sopin so to phan bang pharoner ke surya muluk arleng chingrom si apran armut pondet lo aruni phai player ni bang pharoner kep mate suri sosa rara tum thur paksi phainom arong along hormu hortar hem biri bithung phalang nolo labang so pora hod hem isi pen kachepa jok ja phan pura hem pen kat juilo katbo ma pora hod police atum thek dun long si rap dun lo police atum rap dun that pen nongpok sekmai police station along kepang no pon boma hod rara tum chetu dun paksi teng theng dun dun lo labang so hod si arta phokebra tro arleng abang adi malong amat si apran dam juilo la that pen bang ke thom so lo tuma phana bang ke town an funded si apiari hek pon edlo arta inquiry isi so lo phana bang ke kachulang rem setami dolo achekle arta ningkan kresir kebabang ke pajok dunja phan bor ilo bon setami la phana mata adi malong amat apran armut pon delo busi ke jongpon padolo Birta kiri ponlong atengke labang so FIR kisung phodet pen palidam phirun ederlo atheke manipura longria long soluk sura atomon kang sam serega jo la so jok rong asar pen kedam tanga cheklo bosik ni phain kore CR ni an police atumalong FIR palibonlo National Desk report Carbon Long Live Pinia raba birta ke ponsi kang tonik lo